Hmo no zoo sij hawm thiab yom, kuv coj peb sawv daws tuaj mus ncig ua si saib lub npaum li xav los yog lub koom tis lawv yuav cov nplooj xyoob quav nruas ntawm no. Yog li ntawd kuv coj nej sawv nrog kuv peb mus saib ua ke thiab. Ho tsis tas li ntawd los nrog kuv peb mus nrog lawv cov niaj hnub tuaj ua hauj lwm hauv no es lawv tuaj nrog lawv tham seb lawv ho teb li cas rau peb sawv daws. Raws li nej pom ntawm no mas lawv coob kawg nkaus li. Cov nplooj xyoob quav nruas los nws kuj ntau kawg nkaus li thiab. Tiam sis vim li cas lawv ho ua hmo ntuj mas rau qhov tias lub sij hawm no cov nplooj xyoob lawv tuaj muag thaum lub sij hawm 4 moos 5 moos tsaus ntuj ntawd, ces lawv thiaj li ntiav cov neeg muab cov nplooj xyoob los cuam lub sij hawm tsaus ntuj ntawd es lawv coj mus qha. Mas kuv thiaj li los thaij lub sij hawm tsaus ntuj no, txawm pom tsis zoo heev los nej sawv daws nrog kuv peb mus saib ua ke nawb. Ib hmo tau tsawg cuam na, me ntxhais? Ib hmo tau tsawg cuam na? Một đến là được mấy tiền à? 100.000 chứ? Không đến à? Tus no mas kuj yog tus ntxhais Nplog, paub lus Hmoob tsis zoo heev yom. Yog li ntawd thiaj tau hais lo puav lus Nyab Laj nrog. No yog ib lub koob tib yuav nplooj na. Ib lub koob tib yuav nplooj na. Cov nplooj no ces cov pog laus ib yam li tus pog thaub no tseem tuaj cuam na. Koj cuam ib hmo tau tsawg cuam? Hmo no xwb los? Koj tias hmo no yuav kom tau tsawg caum txhiab thiaj li zoo siab tso tseg na. Npaj siab kom hmo no kom tau li 100 txhiab 200 txhiab os. Ncau tag lawm yom. Laib kawg mas. Nyob tom tsev os. Nyob tom tsev los ib pliag kuv mam li pab hu rau kom xa ncau tuaj. Li ntawd. Li ntawd. Lawv tab tom cuam li no ne, cuam ib cuam ib cuam li no ne. Ib cuam no yog 800 kis los? 800 kis los. Ib cuam no, koj txawm muab ntau muab tsawg los koj muab, tsuas muab ib pob ib pob no cuam rau ne, koj khi lub nrab no ne, khi li khi no ne, khi lub nrab li no ces koj cuam kom puv daim tus kab cuam na. Tus kab cuam no ces nws kuj tsis ntev thiab, nws yog 1 mev 5 yom, koj cuam 1 mev xwb yom. Koj cuam no 1 mev, 1 mev 5 yom, 1 mev xwb yom. Ib cuam 800 kis, koj cuam laib ntau ces kuj tau ntau, koj cuam laib tsawg ces tau tsawg ne. Ces lawv mam muab xam tag nrho cov, ib cuam no 800 kis li nej pom no na, cov phooj ywg sawv daws. Peb lub teb chaws no nyuam qhuav pom, peb sab teb chaws qhov no nyuam qhuav pom lawv lub koob tib lawv yuav cov nplooj no na, ntau tiag tiag. Ntau tiag tiag na. Cov nplooj no ces nplooj xyoob quav ntsuas na, yog nplooj xyoob quav ntsuas. Cov no lawv yuav xa mus rau Suav teb no hais, raws li lawv hais na. Saib tus me nyuam yaus no ua seb. Los, neb ua ib hmos tau tsawg txhiab na? Yav tas los neb ua ob peb hmos dhau lawm tau li cas? Neb tsis, laib cas? Me ntxhais laib cas? 50 twg los? Koj cuam ib hmo tau tsawg caum cuam na? Tsis paub tab mas ib hmo tau 50 tawm txhiab yom. Yav tas koj twb ua ne? Raws li tus me ntxhais no hais tias ib hmo cuam txog li 7 moos txog 10 moos yom, tau li 50 tawm txhiab na. Lawv lub npaum li xav los yog lub koob tib no ces nws yuav cov me nyuam ntxhais me me li no ne. Nyias ua tau li cas ces lawv tau nyiaj li ntawd, lawv yeej yuav txhua txhua leej txhua tus ne yom. Tus loj tus me, cov laus cov hluas tib si na. Ces lawv puav leej ua yam tau, lawv tias tau nyiaj kawg thiab no yom. Cov me nyuam yaus lawv ua los lawv kuj tau kis puas nyiaj coj mus yuav suab thaj noj los, yuav mis noj los, coj mus yuav npav xov tooj tib si na. Ces kuj yog tau kawg nkaus li. Tsaus ntuj thiab pom tsis zoo yom. Saib nej sawv daws coob kawg nkaus li na. Tso ib lwm nej sawv daws saib. Cov vaj tse, vaj tse cov no yog cov lawv uas qha cov nplooj na. Lawv tso ces lawv tso thee rau hauv kom cov nplooj no qhuav lawv mam rov qab muab thau los na. Tus no yog ib tug tsis paub hais lus tab nws tuaj nrog lawv ua hauj lwm ua no ne. Ib qho zoo kawg nkaus. Li ntawd los kuv mam li hu rau. Quay tí thôi. Quay người đẹp kìa. Quay người đẹp. Có thể kỷ niệm thôi. Kỷ niệm. Cái này quay thoải mái thôi. Quay thoải mái. Chỉ đó là cứ thấy gái xinh thì cho quay. Có thể giới thiệu những người khác nữa để vô làm cái công ty này nhé. Công ty này làm được đó, tuyệt vời đó. Rov qab txog qhov cov kuv los ne yom. Coob kawg nkaus li. Qhov no. Muaj ib tug phooj ywg os, no nws kws kho tsheb yom. Lub hnub kho tsheb tag hmo ntuj tseem tuaj khi nplooj thiab na. Ua yog na mab. Tus phooj ywg no nws lub hnub nws kho tsheb ne yom, kho cov xe mô tô. Tab nws tias laj laj nyob hmo ntuj nws tseem tuaj khi nplooj ib si, nws khwv kawg nkaus. Nquag kawg kiag phooj ywg no, nquag tiag tiag. Zoo li kuv kiag no twb tsis ua dab tsi los hnub no kuv twb tsis tuaj ne, hmo ntuj kuv twb tsis tuaj ne. Tus no txhua hmo ne, txhua hmo. Khwv kiag, khwv kom lub neej zoo na, khwv kom muaj nyiaj muaj txiaj li mab sua tsoom sawv daws, khwv tiag tiag na. Koj ua pom nyuaj thiab mas? Tsis nyuaj, tsis nyuaj los yooj yim xwb yom. Koj tuaj tsawg hmo na? Ib tuas yom, tuas tuaj ib vij los yog ib vas thiv, ib vas thiv yom. Ib vas thiv. Ces lub hnub nws mus kho tsheb na, lub hnub nws mus kho cov xe mô tô, xe máy. Kho xis mus tau hmo ntuj nws tuaj khi nplooj. Ces nws khwv kawg nkaus tab mas peb thaj tsam no nyuam qhuav muaj lub koob tib thiaj yuav yog cov nplooj xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Coob tiag tiag. Lub tsev os, qhov no tab tom ua lub tsev uas lawv yuav qha nplooj ne yom, tsaus ntuj tej zaum pom tsis tshua zoo heev. Los nej los nrog kuv saib na yom. Yog nruab hnub mas pom khav rau tab, nruab hnub yog ho tsis muaj nplooj lawm thiab no na, yog nruab hnub lawv tseem ho, cov niam txiv pej xeem sawv daws nyob txhua lub zos tseem mus txiav nplooj thiab, hmo ntuj lawv thiaj tuaj khi thiab no yom, thiaj tuaj khi cuam cov nplooj li tau kuv qhia nej ntawd na yom. Ces kuv tsis thaij nej sawv daws pom, tab hmo ntuj ces kuv thiaj tuaj thaij nej sawv daws pom no na. Qhov no nyob kiag peb lub zos na. Koj khi ib hmos tau li cas na? 40 los? Es hmo no koj yuav xav khi tau npaum cas nyiaj na? Los, es txhua hmo koj khi ib hmos tau li cas? Es koj xav tias thaum ub tsis tau muaj lub npu lib xav los yog lub koob tib no tuaj ua rau peb yog tsis muaj nyiaj khwv zog no muaj li no tuaj lawm, koj xav tias zoo tshaj qhov ntawd los yog nws tsis zoo no? Zoo dua yav tag los yom. Yog pheej muaj li no tej zaum peb lub neej yuav muaj kev noj kev haus yom. Li ntawd yom. Ib qho zoo na. Muaj lub koob tib qhov no ua no ces ib qho zoo rau niam txiv pej xeem sawv daws tau kev khwv nyiaj yom. No ces twb yog lub koob tib lawv mus deb deb mus puag nram tej qab teb qaum teb ntawd ne. Ces nws kuj yog qhov zoo kawg nkaus li thiab. Sawv daws muaj lub koob tib no tuaj qhib rau nws kiag ntawm lub zej lub zos no ces peb sawv daws los cov niam tsev sawv daws tuaj khi nplooj qhov no ces lawv hais tau tias lub no ces yog lub uas pab tau sawv daws txoj kev txom nyem nyiaj ne. Coob tiag tiag. Roj ntsev yeej tsis coom li yom. Ces koj xav yam twg los yeej tau yam ntawd. Khoom loj mas tsis tau roj ntsev mis ceem tej ua ris tsho me nyuam yaus ces yeej laib yom. Qhov zoo na. Tej zaum kuv thaij li no xwb tej zaum yuav xaus thiab yom. Kuv tsis thaij ntxiv thiab, kuv twb thaij txhua thiab. Hmo ntuj ces yeej tsis pom kev zoo ne. Thaj no tawv ces yog cov uas xeb mus tus, cov tsheb muab tub lawv tuaj ua hauj lwm na. Coob tiag tiag. Li ntawd. Li ntawd. Qhov no kuv mam coj mus tso rau sawv daws saib. Li ntawd xwb na tsoom phooj ywg sawv daws, tej zaum kuv ntsib nej sawv daws thiab. Tam ntawd kuv tsuas thaij los xaus li no xwb na. Muaj dab tsi los lwm hnub yog nruab hnub es lawv ho muaj nplooj ntau li no kuv mam rov qab thaij rau nej sawv daws saib na.